Республикӑра ырӑ ӗҫ тӑвакансен форумӗ иртрӗ. Волонтерсем пӗтӗмлетӳсем тума Чӑваш патшалӑх университетӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Аслӑ шкулта ҫав кун Добро-центр уҫӑлчӗ. Ҫамрӑксем кунта хӑйсен проекчӗсене сӳтсе явма, лекцисем итлеме пултараҫҫӗ. Центра уҫма республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хутшӑнчӗ. Добро-центр ҫӗнелнӗ аудиторире уҫӑлчӗ. Вӑл палламалла мар улшӑннӑ. Центра йӗркелеме Пӗтӗм Раҫҫейри аслӑ шкулсем хушшинче проектсен конкурсне хутшӑнни пулӑшнӑ. Чӑваш патшалӑх университечӗ тӗллеве пурнӑҫа кӗртме 12 миллион тенкӗ яхӑн грант ҫӗнсе илнӗ. Халӗ кунта лекцисем вулаҫҫӗ, плансене сӳтсе яваҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ырӑ улшӑнупа кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ волонтер лаптӑкӗсен ӗҫӗпе паллашрӗ. Светлана Васильева Хӗрлӗ Хӗрес ырӑ кӑмӑллӑх службинче тӑрӑшать, ватӑ ҫынсене, вырӑнпа выртакансене пулӑшма вӗрентет. Вӗсене пулӑшма тесе пирӗн пулӑшу меслечӗсем пур. Ҫав пулӑшу меслетсене кӑтартатпӑр. Ятарласа хатӗрленӗ валиксем пур, ятарласа хатӗрленӗ простыньсем пур. Вӗсемпеле ватӑ ҫынсене вырӑн ҫинчен вырӑна куҫарма ҫӑмӑл. Ак ҫакӑн пек куҫакан ҫаврака япаласем пур. Вот вӗсемпеле вӗсене вырӑн ҫинчен тепӗр вырӑн ҫине куҫарма питӗ аван, ҫӑмӑл. Ятарлӑ чашӑк-тирӗк пур вӗсем валли. Вӗсемпеле мӗнле усӑ курмаллине вӗрентетпӗр эпир ҫынсене. Волонтер ӗҫӗнче студентсем питӗ хастар. Вӗсен йышӗнче Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче тӑваттӑмӗш курсра вӗренекен Дмитрий Егоров. Ҫамрӑк икӗ ҫул Пӗтӗм Раҫҫейри ҫӑлавҫӑсен Студент корпусӗн ретӗнче тӑрать. Вӗсем пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ыйтӑвӗсене ҫутатаҫҫӗ, ачасемпе вӗренекенсем валли тӗрлӗ ӑсталӑх сехечӗсем ирттереҫҫӗ. Манӑн професси вӑл ҫынсене ырӑ тӑвасси, эп ҫынсене пулӑшу парасшӑн, ҫавӑншӑн тӑрӑшатӑп. Хальхи вӑхӑтра республикӑра ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫичӗ пӗрлешӗвӗ, волонтерсен виҫҫӗр ытла ушкӑнӗпе центрӗ ӗҫлет. Палӑртмалла, вӑл йышри ҫынсен 70 проценчӗ шкул ачисемпе студентсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Дмитрий Макаров.